Bore da i bawb, a chroeso i'r oedfa y bore yma. Ond cyn i mi ddechrau'r oedfa, gai fel ysgrifennydd Gwrmiso Morgannwg Llundain estyn yn cydymdeimlad â chi fel eglwys yn eich colled o blaenor yn ystod yr wythnosau dwytha yma. Da ni gyd yn teimlo colli yr athro John Gwynfor Jones o'n plith. Da ni'n cofio amdano fo gydag anwyldeb ac yn cofio am ei waith o ymlaeno'r cydwybodol, yn arweinydd diogel, yn ymwelydd cyson, yn anwyl a diemhongar i ffyrdd. A da ni'n meddwl am yr eglwys wrth gwrs, sydd wedi colli un ei gwasanaethodd mor ffyddlon. Mae yna mynwen Tal y Bont Dyffryn Conwy res cyfan o gerrig bedda yn perthyn i'w deulu fo, a cyntaf un ohonyn nhw mae'r golofn wedi thorri'n ei hanner. A mi honno wedi cael ei gosod i gofio ei daid o John Jones o hwnnw hefyd. A da ni'n teimlo fod na golofn wedi cwympo o'n plith ni na. A da ni am estyn y cydymdeimlad a chi fel eglwys, fel agrydan ni wrth gwrs a'r teulu ac a'r ffrindiau ac a phawb cysylltiedig. Diolchwn amdano fo, a un o'r gewri'r ffydd yn cyfnod ni, am ei ysbrydoliaeth a'i wasanaeth, a'i ffyddlondeb a'i deyrngarwch. Ac wedi dweud hynny, dewch ni osod yn hunan yn y coer i addoli Duw, gweddiwn. Diolch hwn i ti ein tad am y cyfle i addoli y bore hwn. Ac wrth ddod i addoli, da ni'n ddiolchgar am y rhai sydd wedi bod o'n blaena ni wrth y gwaith hwn. Am y rhai da ni'n cofio amdanyn nhw yn cyd-addoli hefo ni gam eu cyfraniad. A da ni'n cofio bod ni'n dod i'th gwmni di, y Duw byw, sanctaidd a dyrchafedig, yn codi'n golygon tuag atat mewn dyddiau dwys ac anodd a heriol. Down felly yn ddisgwylgar. Down hefyd gan gydnabod ein methiannau'n diffygion, ac felly deisofwn dy drigaredd. Down yn hyderus am y gwyddom dy fod ti'n croesawu dy bobl. A down gan wybod y cawn ni'n calonogi a'n ysbrydoli o fod yn dy gwmni di. Neu di felly'n cyfarfod ni yn haddoliad yn cadarnhau ni yn ein ffydd, yn bugeilio ni, yn feddyliol ac yn ysbrydol, yn y munud ar rhain. Ac i ti byddo'r clod, y gallu, yr anrhydedd a'r gogoniant, bob amser, y mywyd a gwaith dy blant, ac yn hystiolaeth dy eglwys. Gadewch ni gyd adrodd gweddi'r arglwydd efo'n gilydd. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddir dy enw. Deled y deyrnas, gwneler dewyllus ar y ddaear fel yn y nef. Dyrwy'n ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau ein dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigau sydd i'r gwared ni'r rhag drwg, gan is eiddo ti yw'r deyrnas, a gallu a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Yn hemyn cyntaf ni di emyn 69, wrth orsedd y Jehofa mawr, plygau trigolion byd i lawr. Emyn 69.
Gwrando ar Anna Euros Gythyr. Ni'n darllen o lyfr o Salma yn Salm 55. Da ni'n darllen drachefn o'r Testament Newydd yn y llythyr at yr Hebreaid ym mhenod 12. Salm 55. Gwrando o Dduw ar fy ngweddi. Paid ag ymguddio rhag fy neisyddiad. Gwrando arnaf ac ateb fi. Rwy wedi fy llethu gan fy nghwyn. Rwy bron a drysu gan y sŵn y gelyn, gan groch lefain y drygionus. Oherwydd pentyrant drygioni arnaf, ac ymosod arnaf yn ei llib. Y mae fy nghalon mewn gwewyr, daeth ofn angau ar fy ngwarthaf. Daeth arnaf ofn ac arswyd, ac fe meddiannwyd gan ddychryn. A dwedais, o na bai gennyf a denydd colomen, i mi gael hedeg ymaith a gorffwyso. Yna byddwn yn crwydro ymhell ac yn aros yn yr anialwch. Ryswn i gael cysgod ac y gwynt stormus a'r dymestw. Ac ar ddiwedd y benod mae o'n dweud, bwrw dy faich ar yr arglwydd, ac beth gynnal di. Ni ad i'r cyfiawn gael ei ysgwyd bydd. Ti, o Dduw, a'i bwria i'r pwll isaf. Rhai gweidlyd a ddywyllodrys. Ni chant fyw hanner i dyddiau, ond ymddiriedaf yn o ti. Ac yna yn y llythyr at yr Hebreaid. Am hynny, gan fod cymaint torf o dystion o'n cwmpas. Gadewch i nina fwrw ymaith bob rhwystyr a'r pechod sy'n ei maglu mor hwydd a'r rhedeg yr yrfa sydd o'n blaen heb ddiffygio. Gan gadw ein golwg ar Iesu, awdur a pherffeithydd ffydd. Mwyn y llawenydd oedd o'i flaen fe o ddefo ddef y groes, heb ddiffygio, gan ddiystyru gwarth, ac fe wedi eistedd ar ddeheul am gorsedd o fainc Duw. Meddyliwch amdano ef, a o ddefodd y fath elyniaeth ato ei hun, gan bechaduriad, rhag i'ch chi flino a digaloni. Am hynny meddwl ar y diwedd. Gofyn i ni godi y dwylo sydd yn llesg, a'r gliniau sydd yn wan, ac newch lwybrau union i'ch traed, ac i'r aelod cloff gael ei ddatgymalu, ond yn hytrach gael ei wneud yn iach. Mae'r ffigurau da ni wedi cael yn rhai arswydus a dychrynllyd yn dydyn nhw. 24,000 o bobl wedi colli bywyd a mwy na 3,000,000 wedi cael eu heintio. Ac mae ymweliad yr haint mae wedi bod fel daeargryn yn ysgwyd y tir. A'r pethau ni gynt yn ddiogel yn golwg neu bellach yn siglo ac yn chwalu. Da ni fel tasan ni wedi bod mewn gwarchau am flwyddyn o amser ac mae'r ofn a'r dychryn dan fygwth pwerau cudd yn gadael ei hôl arno ni ac ar ein pobol ni. Fel y salmydd, yda ni'n medru dyheu am adenydd colomen fel y gallwn ffoi. Ffoi fan tawel i fan man diogel, i fan i orffwyso ar y daith yda ni arni hi. Ond ar wahân i'r haint, mae yna bethau eraill hefyd yn dod ar yn meddwl ni dyddi ar hein yn oes. Dyna chi arlywydd yr America ar wythnos dwytha yma. Yn dangos i ni mor hawdd ydy tanseilio'r system wleidyddol da ni wedi arfer â hi ac wedi teimlo bod ni'n ddiogel o danu hi.
ac yn gryfder dan yn traed ni. Thefnos yn ôl oedden ni'n cael yn hatgoffa o effeithiau Brexit arno ni. A lle bynnag ydyn ni'n sefyll ar y mater hwnnw. Mae hwnnw hefyd, fel y ddau beth arall, yn rhoi ni ddyfodol ansicr. Ar ddechrau trafodaeth Brexit, fi oedd yn pobl ifanc neu drwy'r wlad yn gofyn, dewch i ni gael llais yn hwn. Oherwydd mae hwn yn mynd i amharu ac effeithio arno ni fwy nag ar y genhedlaeth hun sy'n gwneud y penderfyniadau. Ansicrwydd yn ei blino nhw ac ofn y dyfodol yn bwrw i gysgod drwy y pethau'r rhain arno ni i gyd. A ni'n cofio yn sôn am system wleidyddol ac yn sôn am system economaidd, 4 miliwn o blant cael eu magu yn y wlad yma o dan y trothwy tlodi. Pa ddyfodol, pa obaith. Ac yn hanol cwbl a thrwy'r cwbl, da ni'n clywed am eiriau. Da ni'n wedi clywed gymaint amdanyn nhw dros y blynyddoedd. Eiriau sydd yn sôn am iechyd meddwl, well-being, a phobl yn teimlo unigrwydd yng nghanol y chwalu yma sydd yn digwydd o'n cwmpas ni. Yn cwestiwn i bore yma ydy, am sail a sylfaen, gref, sicr, diogel i adeiladu arni hi. Byddwch chi'n cofio geiriau Gwenall, siŵr o fod yn byddwch. Lle mae Gwenall yn sôn am ddiosg, mantell parchusrwydd, disg a dawn a gallu. A wedi tynnu'r cwbl yna i ffwr. Beth sy'n ar ôl? A mae Gwenall yn dangos i ni mor agored, mor vulnerable, defnyddio gair Saesneg, yda ni fel pobl, yn wan ac yn ddiallu, wedi tynnu y pethau'r rhain i gyd. Yda ni wedi ymddiried gymaint ynddyn nhw, beth sydd ar ôl. Ond y gwan, y vulnerable, y dyn, y person, y bywyd, diallu, sydd ar adegau yn gorfod wynebu y ffaith. Yna, y ffaith nad ydy o ddim mor alluog a grymus a chadarn. Nid beirniadaeth ydy hynny yn ffaith. Dyna fel ma pethau. Fel yna mae pethau i ni, dyna fel ma bywyd. Tynnwch y masg i ffwr. A beth sydd ar ôl wedyn. Nid beirniadaeth fel yna ma hi. Ar yr un pryd, dewch i ni hefyd gydnabod agoriaeth gwyddoniaeth a'i gallu rhyfeddol ydyn ni'n ymddiried cymaint hynny. Bellach mae yna sôn am rechiad, a mae hwnnw yn mynd i fod yn llwybr ymwared i ni yn y sefyllfa da ni yn ei. Da ni'n ddiolchgar am yr ymchwil, y dadansoddi, y data, gosod pethau o'i gilydd, canfod llwybr ymlaen sydd tu ôl i'r brechiad yma. A da ni hefyd yn ddiolchgar, wrth gwrs, am bobl sydd yn cwnsela. Bobl da chi'n medru troi atyn nhw, a maen nhw'n medru helpu chi ddadansoddi'r sefyllfa da chi yni, a'ch deall chi o'ch sefyllfa, a helpu chi ganfod ynoch eich hun rhywfaint o nerth a gallu ac arweiniad wrth wynebu y dyfodol. Ym 1878, fe ddisgynnodd y colera ar bobl Shillong yn gogledd-ddwyrain India. Iddyn nhw rhywbeth i ffoi iddi wrtho fo oedd hwnnw, gol pawb oedd yn iach, yn ffoi i'r goedwig, ac yno yn aros, nes bydda y pwl yna wedi mynd heibio. Gadael anwyliaid, a gadael y rhai oedd yn marw, ac wedi marw, a ffoi. Gymaint yr ofn a'r dychryn a'r braw, yr unig ateb oedd ffoi. Da ni'n yn fanna, nac da ni. A da ni ddiolchgar iawn, y bod ni
armoddion gynno ni i daclo yr haint yma. Na, sôn am un o'n cenhadwr ni yn India ar y pryd, Thomas Jerman Jones, bachgen o Sir Fôn oedd hwnnw, a wrthododd adael y ddinas yng nghanol y ymosodiad hwn. Mi fynnodd o aros yno hefo'r bobl mwyn cysuro'r rhai oedd yn dioddef ac mwyn claddu y meirw. A mae tystiolaeth fel yna yn yn argyhoeddi ni, dydy o wirionedd y ffydd yr ydyn ni yn credu yn ddehi. A phan fyddwch chi'n clywed pobl yn sôn am y genhadaeth Gristnogol fel ymestynniad yn ymerodraeth Rufeinig, mae rhaid i ni fod yn gofyn, a un o blaenoriaethau'r ymerodraeth honno, oedd cynnig dŵr oer i gleifion oedd yn marw a chladdu y meirw. Mae hyn dystiolaeth i ni o'r feddod gallu yr Efengyl dan ni'n credu ni. Fe ddywed yr Hiwmanydd wrthon ni, mae yna oddi mewn i chi'ch hun y cyfan da chi angen i wynebu herion a trafferthion a gofidia bywyd. A fydda'r Cristion yn dweud, wel ia, iawn. Ond da ni hefyd yn gwybod bod yna lle arall oddi allan i ni'n hynna. A gallwn ni dynnu ar ei egni, ac y gallwn ni gael yn codi mewn ffydd uwchlaw y trafferthion a cael yn cynnal a'n harwain drwyddyn nhw. A dyna pam ydw i eisiau aros bore yma hefo yr adnod gyntaf yna yn y benod 11, y llythyr at y Hebreaid. Y mae ffydd yn warant o'r pethau y gobeithir amdanynt, yn sicrwydd o bethau na ellir i gweld. Neb yn gwybod iawn pwy oedd awdur y geiriau yna. Neb yn gwybod chwaith pwy oedd o'n sgwennu, pwy oedd yr Hebreaid yma. Lle oedden nhw'n byw, dan ba amgylchiadau oedden nhw'n byw. Ond mae yna un peth reit siŵr. Mi roedd ei neges o yn ein gref ac yn ein gadar ac yn cyfarfod â phobl oedd yn teimlo eu bod nhw o dan warchau. Yn cyfarfod pobl oedd yn cael ei dychrynnu gan amgylchiadau. Efallai mae arledigaeth oedd hynny. Ond beth bynnag amdanyn nhw pobl a'i ffydd yn cael ei siglo gan ei amgylchiadau oeddan nhw. A mi roedd yr awdur yma yn teimlo'r angen a'r rheidrwydd i anfon gair o gysur ac o anogaeth i gadarnhau y ffydd oedd yn gwanio ac i danio o'r newydd yr argyhoeddiad a'r gobaith a'r bywyd oedd yn ddehi. Mae eirfa fo, mae syniadau fo, mae'r cwbl o gwmpas y llythyr hwn yn troi o gwmpas annog, calonogi, ysgogi, grymuso pobl ddew. Rwan, efo'r gair ffydd na ydw i am aros am chydig y bore yma. Dwi eisiau dweud 3 pheth amdani hi. Mae ffydd yn graig, mae ffydd yn bont, a mae ffydd yn olygfa. A dwi wedi trio dewis darluniau felly, i ddangos neges y ffydd. Mae ffydd yn graig. Mae graig yn gadarn ac yn sicr wrth gwrs. Medrwch chi adeiladu arni hyn. A sylwch ar gryfder y geiriau yma'r awdur yn ei defnyddio i ddisgrifio ffydd. Mae o'n sôn amdani fel gwarant. Gwarant a sicrwydd. Mae o'n sôn amdani hi yn rymus am y gallu diflino, di-ildio sy'n perthyn i'r ffydd. Gwarant a sicrwydd a ddewid. Assurance ydy'r gair Saesneg. Assurance o'r pethau na da ni ddim yn ei gweld. A gan atgoffa ni felly bod na bethau na da ni ddim yn ei gweld, ond eto'n bwerus yn y bywyd ni. A'r gobeithion sydd gynno ni am ddyfodol byd a bywyd. Ffydd yn graig am bod na
gryfder a chadernid yn y ddehu. Ac mwyn profi hynny, mae yr awdur yn sôn am gewri'r ffydd. Mae o'n sôn am ddyn fel Noa, dyn y tywydd o hwnnw, ac wedi sylwi bod na lifogydd ar y ffordd, bod o'n bygwth i fywyd, a bod rhaid wynebu'r her a'r bygwth y llif oedd ar dorri. Mae ddychymyg o a'i fywyd o a'i ffydd o wir wedi cael ei argyhoeddi gan yr hyn sydd o'i flaen o. A mae'n codi yr arch mwyn diogelu bywyd. Mae'r awdur yn mynd yn ei flaen ac mae'n sôn am Abraham. Y dyn hwnnw, dyn y tir, a dawodd y tir oedd o'n byw ynddo fo, mwyn mynd i fan lle na wyddafod oedd o'n mynd, mwyn adeiladu cenedl newydd. Fydda'n dyst i'r holl genhedloedd. A mae o'n mynd yn ôl yr adnod heb wybod i ble mae o'n mynd. Ond mae o'n mynd am bod na ryw ysgogiad wedi cydio'n dyn yna fo, yn argyhoeddiad o'i fewn o, bod rhaid iddo fo gymeryd y camau rheini. A mae yr awdur at yr Hebread mae o'n sôn am Abraham fel dyn oedd yn chwilio am ddinas ac iddi sylfaenu. A mae'n cymryd y cam cyntaf tuag at adeiladu y ddinas honno. A dyna chi Moses wedyn mae'n sôn am hwnnw. Moses gafodd ei fagu yn llys y brenin, ac a ddaeth yn arweinydd i'r genedl ar ei thaith, o gaeth iwed aifft i wlad yr addewid. Moses yr arweinydd. Moses y dyn roddodd iddyn nhw feddwl neu air yr arglwydd. Mae'n eraill wrth gwrs, ond mae'n am y tri yna, yn diogelu bywyd, yn rhoi arweiniad i fywyd, i chwilio am y ddinas ac iddi sylfaenu. A'r arweinydd yn troi yn ddyn oedd yn rhoi ffydd ar waith, wrth arwain i bobl allan, ac i wlad Canan. Ond eisiau bod rhaid ni aros efo nhw, cofiwch, medrwn ni ychwanegu at y rhestr yna. Medrwn ni ychwanegu atyn nhw o brofiad ni'n hunan, o brofiad yn cenedl ni, beth am stori Glyn Rhosyn i gychwyn. Lle da ni'n gweld Dewi Sant yn cychwyn ar ei waith. Yr abad esgob hwnnw, fe wrth i'n dysgu, yn pregethu, yn fforddi pobl, ynglyn ag Efengyl Iesu Grist. Gosod y sylfaenu, fo fel i gyd seintia, yn dweud wrth i gyd Gymru yn y cyfnod cynnar hwnnw, am bethau oedd yn adeiladu rhyddin cenedl. Y pethau oedd o bwys ynglyn â byw a bywyd, am werthoedd, am ystyr, am bwrpas, am gyfeiriad. A'r holl saint oedd yn ei gyfnod o wedi sefydlu'r eglwysi ar draws ac ar hyd y wlad. Un o gewri'n ffydd ni oedd o, Dewi, a'r lleill yr un oes ac ynta. Mi allwn ni edrych yn ôl eto ac edrych ar William Salisbury ac am William Morgan. Ac yn y dyddiau rhain, da ni wedi bod yn cofio John Davies Mallwyd. Pobl oedd ar gair yn yn hiaith ni'n hunan i ni. Y gair yn cael ei ddarllen yn y gwasanaethau syl ar ôl syl, yn y Cymraeg, bod pobl yn ei ddeall. Ac yn dilyn yr rheini ymhen amser, mi ddoth Griffith Jones a ddwror a mi ysgol rheini pobl sydd i ddarllen. Ac o darllen y gair drostyn ti hunan a'i ddilyn o. Ac ymhen amser wedi hynny, mi glywson ni a William Spencer Kelly a Hywel Harris a Daniel Rowland a rhain yn dysgu pobl am y gair yn troi yn brofiad ynddyn nhw hunan. Cewri yn ffydd ni, cewri yn cenedl ni, a mae yna genhedloedd eraill wrth gwrs,
a chewri ganddyn nhw. Pobl gath eu hysgogi i roi i ni seilia cenedl, seilia i'w bywyd, i gwerthoedd a'i safona, i dirniadaeth am ystyr a phwrpas, ac am greu dyfodol. Dwi'n wneud y pethau bychain, yr oedd Dewi wedi dangos nhw. Ydy mae ffydd yn troi yn graig y gallwn ni adeiladu arni hi. Bywyd unigolion, bywyd cenedl a bywyd cenhedloedd. Ac wrth wneud hynny yn eu hoes a'i hamser eu hunan, maen nhw wedi dod yn bobl pob oes. A maen nhw wedi creu cronfa. Cronfa ysbrydol ydyn ni yn ei meddiant hi heddiw. Ac y gallwn ni edrych yn ôl a thynnu arni am yr egni a'r gallu, am yr ysbrydoliaeth a'r argyhoeddiad i ddal ati yng ngwaith y ffydd. Mae ffydd yn graig i adeiladu arni hi. O le ddath yr argyhoeddiad, meddach chi gychwyn? Be sydd wedi cyffroi meddyliau a chalonau ac eneidia y cewr i'r rhain o ffydd? A mi allan ni gofio atgoffa'n gilydd bore yma gallwn ni. Mae dyma ydy ysgogiad y Duw byw. Y mywyd yng nghalonau yn eneidia ac yn meddylia i bobl. O fanna mae'r ffydd yn cychwyn. Rhodd Duw i ni ydy'r ffydd. Ac nid i bobl arbennig na phenodol yn unig mae'r gwahoddiad i'w meddiannu hi. Ond i bawb. Ac yn ei sgil hi fel da ni newydd ddeud. Y daw i ni'r wefr o fyw. Y daw i ni'r ystyr i'r byw. Y daw i ni'r gallu i ymddal pan fod pob peth yn chwalu o'n cwmpas ni. Craig yr oesoedd ddail pryd hynny ydy hi, ynte? Y ffydd sydd wedi ei roddi i ni drwy ysgogiad Duw, drwy'r canrifoedd, ac yn dal i fod felly, wrth gwrs, oherwydd da ni gyd yn medru meddwl am bobl. Fe oedd yn hysgogi nina yn y ffydd, ac yn harwain ninau yn y ffydd, yn ymplentydod a thrwy yn bywyd. Mae'r ffydd yn rhodd oddi wrth Dduw, sydd o fyw yn ei sgil yn troi yn ffordd o fyw, sydd yn gweddnewid rhagolygon byd a bywyd i bobl Dduw. Gwahoddiad felly, gwahoddiad i dderbyn, i groesawu, i gofleidio y ffydd sydd yn yr adnodau rhain. Ond mae ffydd hefyd yn bont. Bron i hanner can mlynedd yn ôl, fe benderfynwyd bod yna bont yn Nyffryn Conwy yn rhy wan i gario'r llwyth yr oedd hi i'w gario. Ac fe ceiwyd hi. Fe geiwyd bont yn Nhal y Cafn. A diddorol iawn o sylwi ar be o pobl yn dweud. Fydda ffarmwrs yn dweud, da ni'n medru croesi bellach at y tir sydd gynnon ni'r ochr draw i'r afon. Mae'n drafferthus arno ni, mae'n anodd arno ni. Da ni wedi colli'r gyswllt. Fydda gweithwyr a pherchnogion y ffactri yn Dolgarrog, ffactri aluminiwm Dolgarrog, yn dweud, ellwn ni'n cael yn loria bellach. Mae'r bont wedi cael, a mae'r bwa bont yn Honwy yn rhy gul, mae'r bont yn Llanrwst yn rhy fach. Be da ni fod wneud? Da ni wedi colli'r cyswllt efo'r deunydd crau da ni angen ar gyfer yn gwaith. A phobl gyffredin yn dweud, ylwch, mae gynnon ni deulu dros y bont yna, a da ni'n medru mynd i gweld nhw, da ni'n medru siarad efo nhw, a da ni ddim yn medru gwneud fawr efo nhw bellach. Mae'r bont wedi cael. Mae yna golli cyswllt wedi digwydd. Pobl yn teimlo bod yna ddarn ohonyn nhw wedi mynd ar goll drwy gau y bont mwyn i chryfhau hyn.
Pobl yn teimlo bod nhw wir yn llai na nhw hunan oherwydd bod y bont wedi chau. Mae modd dehongli bywyd yn dyddiau ni fel cenhedlaeth o bobl sydd wedi colli'r cyswllt. Yn aml wedi colli'r cyswllt â'n gilydd ac wedi colli cyswllt a ffynhonnell fawr bywyd. Colli cyswllt a'r creuwr a'r cynhaliwr. Colli cyswllt a'r gwaredwr ac a'r arglwydd. Colli'r cyswllt ar ystyr a phwrpas byd a bywyd, fel yr oedd o wedi amcanu a'i fwriadu. Ac o golli cyswllt yn teimlo bod nhw wedi mynd ar goll. Ar goll, a'r byd o'n cwmpas ni'n simsanu, yr amgylchiadau da ni yn nhw yn tystio i chwalu yn yn hanes ni. Y pwynt i ni'n neud, wrth gwrs, ydy, mae'r bont yn dal yna. Mae'r ffydd yn dal i gael ei chynnig. Mae'r weledigaeth o ystyr a phwrpas a gwefr a gwerth yn dal yna. Wrth sôn am dduw y creuwr ac wrth sôn am adeiladu ar graig y ffydd. Dewch ni gofio mai deunydd crau y graig ydy cariad sy'n rhoi ei hun. Dwi wedi sôn am Thomas Dunman Jones yn barod. Ffydd sydd yn galluogi ni roed yn hun mewn cariad i'n gilydd. Da ni wedi gweld dipyn ohono fo yn ystod y flwyddyn dwytha ma'n do. Cymwynasad i'r un cael ei wneud gan bobl y byddan ni ddim yn nabod nhw fawr cynt. Mae'r ysbryd yna dal yn plith ni. Dewch ni atgoffa'n gilydd fel pobl y ffydd heddiw. Mae holl addewidion y bont yn dal yna ar gyfer yr oes yda ni a'r dyddiad da ni'n byw ynddyn nhw heddiw. Gwahoddiad yr Efengyl ydy'r gwahoddiad i gerdded dros y bont. Y gwahoddiad i fyw y ffydd sydd yn calon ni. Ac wrth i byw hi, mae hi'n gadael ei hôl ar oes ag amser. Wrth i byw hi, mae hi'n mynd yn fwy ac yn gryfach ac yn sicrach o'n mewn ni yn hunan. Ia, mae'r ffydd yn bont sy'n cysylltu ni a'n creuwr ac a'n cynhaliwr, yn cysylltu ni ag ystyr a phwrpas bywyd, yn cysylltu ni mewn cariad sydd yn esgo'r arch ofal am yn gilydd, dros yn gilydd, creu cymuned cariad o fewn y gymuned ehangach sy'n tystio i wefr byw. Ac erbyn heddiw yn ddigon rhwydd yn gyd genedlaethol ar draws y byd i gyd. Hefo gofal am yr rhai sydd mewn angen a thlodi a newid ac yn y blaen, llwn ni restru nhw'n gallan ni. Fama mae'r pethau'r rhaid yn cochwyn. Fama mae'r ffynon a'r ffynhonnell. Yn fama mae'r ysgogiad a'r gwahoddiad i gerdded y bont ac i adfer ein perthynas a'n creuwr ac a'n gilydd mewn cariad. Ydy, mae'r ffydd a roddwyd i ni gan Dduw ei hun yn Iesu Grist, mae hi yn bont. A hynna yw chroesi hi. Ond mae'n beth arall, golygfa. Mae yna fan ar y carneddau, lle fedrwch chi sefyll ar bwt o graig ac edrych a chael golygfa ryfeddol ar ranna helaeth o Ogledd Cymru. A chi'n medru gweld Caernarfon yn ei pherthynas â Bangor, da chi'n gweld Bangor yn ei pherthynas â Sir Fôn. Da chi'n gweld Sir Fôn yn ei pherthynas â Sir Gaernarfon, a'r cyfan mewn perthynas ar arfordir sydd ymestyn i Gaer a thu hwnt. Garwno braf, chi'n gweld amlinelliad, Lerpwl ar y gorwel, Ynys Manaw ar ochr arall ar y gorwel. Panorama o olygfa ydy hi.
Mae'r ffydd yn rhoi i nina banorama o olygfa ar fyd ac ar fywyd. Rhoi i ni fyd olwg ac yn rhoi i ni obaith yng nghanol y cwbl. A gweld profiadau, amrywiol brofiadau bywyd yn ffitio i'w gilydd ac yn rhan o'r panorama fawr yma. A gweld ni'n hunan yn y darlun sy'n rhan o'r panorama yma. A da ni angen hwnna hefyd yn ydyn ni, cael yn codi uwch law amgylchiadau sydd yn baglu ac yn bygwth ni ac yn tanseilio. Uwch law rheini i weld y panorama fawr o fywyd. Yma Duw ei hun wedi rhoi i ni yn Iesu Grist. A mae hyn ymestyn ac yn cynnwys nid yn unig holl brofiadau bywyd heddiw, nid yn unig pawb ohono sydd ar y bere'r undod yma o fywyd heddiw, ond yn estyn y gorwelion i ni, tu draw i'r heddiw, tu draw i'r fory, y gorwelion sy'n dod i'w llawnder, y tu draw i angau ei hun. Mae hi'n panorama fawr sy'n ysbrydoli, sy'n tynnu'r gorau allan ohono ni. Mae'n panorama sydd yn hegnio ni, a mae'n panorama sydd yn gwefreiddio ni. Mae ffydd yn gosod ger yn bron ni olygfa. Tydi awnaeth y wyrth o Grist fab byw. Tydi aroddais i mi ffordd o fyw. Nid yn unig y ffordd, ond y weledigaeth a'r gallu, a'r egni i'w chyflawni hi. Y ffydd a roddwyd unwaith i'r saint. Mae'r gwahoddiad i ni i edrych at ei mawredd a'i rhyfeddod hi, a'i haddewidion hi, i'n cynnal i'n ysbrydoli ni heddiw. Ac i'r rhai sydd ddim yn gwybod am y ffydd hon, mae'r gwahoddiad i ddod, dowch. Dewch i brofi, ac wrth i phrofi hi, dewch i'w chofleidio hi, a dewch i dyfu ynddi hi, a dewch i'w byw hi gyda ni. Ac wrth wneud hynny, mi rydyn ni dod, a be da ni'n abod, fel teyrnasiad Dduw, y rhywbeth byw a gwefreiddiol i'n dyddiau ni. Amen. Dewch ni weddio. Yng nghanol berw byd a bywyd heddiw, dewch i ti am funudau i ddathlu ein ffydd. Y ffydd a roddais di ni i dynnu drwy'r ysgrythurau, ond drwy yr ysgogiad, drwy yr argyhoeddi fydd ar yn tada ni, cewri ffydd yn pobol ni, sydd wedi gadael ei hôl, wedi rhoi cyfeiriad i ni, wedi rhoi pwrpas i ni, wedi rhoi gwefr a gwerth i ni, pob un yn ei oes a'i amser a'i gyfnod. A phob un oherwydd hynny'n perthyn i bob oes, a phob amser, a phob cyfnod. Molwn di, dyrchafwn di, o Dduw ein tadau, wrth i ni feddwl am yr etifeddiaeth o ffydd sydd gynno ni. Diolch i ti am ystyried heddiw, o dan yr amgylchiadau da ni'n byw ynddyn nhw. Cadernid y ffydd, gallwn ni adeiladu arni hi. Y ffydd fel pont, y gallwn ni adfer cyswll a pharhau mewn cyswll efo ti drwyddi hi. A ffydd sy'n rhoi i ni olygfa, sy'n yn gwefreiddio ni, ac yn cynnwys ni, y bywyd a ni yn ei fyw, yn rhan ohoni. Dy roi ni arglwydd y gallu i ddirnad ac i ddilyn mewn ffydd. Yn enw Iesu Grist. Amen. Ac yna fe ganwn ni yr emyn nesaf. Emyn 758 ydy hi. Pan wyf yn teimlo'n unig lawer awr,
Emydd John Roberts, Llanfwrog, 758. Ar ddiwedd yn hoed yma felly awn allan i'r byd yn hyderus. Yng nghadernid y ffydd. A bendydd Duw holl a lluog yn dad, mab ac ysbryd blaen y fyddo ein plith, ac ar drigo gyda ni yn wastad. Amen.